Dokmoka Police Station angkang Parokhowa Outpost keparlo Den Arong along pini adap porphai sirkep apor malom inut Alok Ghosh mate Papu Ghosh pharmacy along se kachelang damji aphan damlo. Bonta pharmacy ahemphu Alok Ghosh abangke inut a-Karbipi se kachelang dam ahut cabin arlo saline abong chipi bom ahut Alok Ghosh mate pharmacy ahemphu abang monit kave avarsai cho-ensi keso kachelang a-Karbipi aphan otlangno kachoklemji aphan bor-i ponlo. Labangso aputhak rat atum karjulong pen rong asar lapen KSA atum pen kangsaidunji aphan kachingrum esek Alok Ghosh mate Papu Ghosh abang alangli kulat chinghap kang amat katjuilo. Lahenlo Alok Ghosh. Labangso aputhak Karbi Anglong Live pen Doboka Rongkimi mate Ram Hanse arong amekar mate kesung kephovek along an palidamsi ahokpet alamthe patini damlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini nelitum a Karbi Anglong Live pen dak along adim si dolo. Amen abang neli sung-iklo, arong amen ta sung-iklo. Pen pu ani pha amen ta sungno dakpo. Apirthe pen non Lumding Langcho asonsi chetheklong. Athema nelitum akhei aphan abatai abatai so-arlo alam ke. Ke abop pen chenglok, cholangrem pen chenglok. Arnivang ta ilitum Karbi so-arlo atum jokvan asonsi chetheklongle. Non alom te la so-arlo asong atum ta chepeng nangkoklo, a group a group chepeng nangkoklo. Chesong rappet thekji aphan KNCA pen chenglok, Women Forum atum pen chenglok. Asitin so-arlo atum sitame chingrumpet pen DC along ta pinpur alo palidamlo, Governor along an palidamji aphan. Jasemet itum Karbi so-arlo atum aphan pi apotsi abatai abatai. Non abang ta, non nelitum non apor, non abang apor ta dolo, baji nerkep ta sosilo non aju. Nelitum dak along adim si dolo. Lasi pedap ko-an apor lone, non neli along kangni ani abang irui ne soselo akoreng nodet pu, amatsi anke Dokmoka along hospital along saline biji che-en damlo, anke memedetsi ako puthot Den Arong Alok Ghosh pu inut a-pharmacist do. Laso abangphu alongsi biji saline che-en dam ta ho. Amatsi biji saline che-en damlo, amatsi anke kopi alam tong kachepho lone, koson lone, penang an hur chodut asonlo, pedap abangke rong asar atum pen chenglok, KSA atum pen chenglok, penang an chingvai chingsailo, amat abangke non abangke la Ghosh, Alok Ghosh pu a-pharmacy abangphu abangke akulat chingkir tanglo, mane konat tong berup ne, konat tong chongvir phin ne, non ta thangta birta avela. Ta KSA atum sitame kiri tarlip loklo. Lasi nelitum alangli along vang nangkok athepi abangke laso alam koson mesi kachepho ma. Kosonsi mane alam ke keklang ma. Lasi ahokpet alam chiniji aphansi ani along vang nangkoklo. Athema ilitum ta arjapdun nangkoklo, laso alam along ke. Mesen alam kalidet bina apot. Nelitum sitame, aju sitame vang nangkoklo alanglitum hem an. Lasi ani pen le angton pen kosonsi laso alam ke kepholok ma, laso alam ase kethe pen nangpachinidun ding. To pini neli hospital ta damlo. Amatsi nephu keso abang ke athai ave, nephu si so re chot mati. Amatsi neta la nephu keso an chot amatsi laso Ghosh pu along ta bang anta chelang ho si neta langmeji bon pusi neta chelanglo. Amatsi kachelang an pen ta neta lerok pen ta ingni damdunlo. Bench athak ingni damlo. A Ghosh abang nang-arjulo neliphan. Kopi keso-iklo pulo nelihan, neli nephu si keso-ik pulo, ante nephu kesolo nelihan ke nohok nanglang nangne. La nephu kopi ma biji tame saline tame nangpidunnon, la-an ta chok pulo neli bai, la-an vetlo angko. Ante dak le idam joinoi pulo, idam joilo pulo. Neliphan nephu nang-otlo, neli phu nang-otdet pen ne bang nang-otphitlo. Amat neliphan neli bang nang-otlo, neli bang puilo. Neli keso pule kosonsi neli bang le nangke-otlo pulo neli bangke. Amat anke neli bang pulo, keso Lahai ke kehingno akam tangdet le pu ma neli charteng phitlo. Amat neli charteng phitlo alangli kopi amulom ne van-iklok si neli po, neli aphan nangphoroi lemdetlo. Alangli apiso vang pulo ne thang chinine. Alangli tovai kenam atum vang an tame lom sochonpo, alom oso te nelong si kedo arni pading munak pulo. Alom so te dopo, alom oso te nelong si kedo arni pa-ong munak, pa-ong munak lo. Inghap ta ingkir lemdet, ingpu lemdet pulo. Neli vang pulo. Abiji selen jongsi ketanglo pote neli kethulo pu alam si chethak longlo he. Amat ke che ako nang check up thulang pu alo, ako nang check up thulang pulo neli vang pu alo. Neli ning chihaklo. Nang check up thu nanglo nephan lok de pusi ako neli vang pudun thulo he. Angkuk roikre nephan neli ta angko ber thu helo, neli selen nangkepi ta klemri pu alo neliphan abang ke angko olangno akam si nephan nangkachohang alo. Lam abang ke neli ke ya ta chipupe lam detlo. Amat nang ke kosonsi aphi ke rat atum kachinilo mate nangli hem asor atum kosonsi kachinilo ante? Amat neli hem abang asor aphan abang ke neli abang selen pumni le he nangkepi, pumni pen la. Hadak amat le he? Ipum abang ke aso, ipum abang ke kethe, biji abang hong thom bo neli ta chetheklong. Amat ke neli ta heso la kehingno akam si nangkechohang le pu ma neli ta bang dovai ne nam alogot nangchonun phitlo ho. Ho nangchonun phitlo. Anke tom driver aphan si neli hem asor aphan phone kuri lang-ik pulo. Anke neli hem asor aphan phone nangkurilo. Phone nangkurilo pulo tom nangtoilo pu alo neli hem asor ta. Amat ke hala Son Teron pu la bang aphan si neneng number call tha pulo neneng aphan pa-call lo, neneng nephan nangchingthum detlo. Amat dak pen neneng aphan chethanlo, oneng nephan lason lason keso kacholang namli olangno akam si nephan nangchohang pu alo neliphan kesonlo. Amatsi ke lapu chethan amatsi hur chodut alo he. Ke neneng abang ke lason jongsi choklem vek pote nangcharju dunnoi. Kopima nangphan nang-ot aling ta pu alo, ahom angno hala, a hospital, a pharmacy angno damsi, amat pharmacy angno ta anke hala abang ke ot-e pu alo. Apiso si mesi tangre alo, amat neliphan ta nang-ot vek apot le ne ta kosonsi ot-e pu le ne ta pu unpo pu alam lo, amatsi hur chodutlo. Aphi rong asor atum chingvai ahut nanglitum dodun lang ma? Rong asor thaiplot. Amat nangpathai plot pen nangko ne-ik atum abang vangthu. Dak nanghangthu rong asar pen pen. Arju pame, ajat pame chot. Anvet lo alam ke. Aphi ke nanglitum kedam ahut ke la kadokave atum alangtum hem isi atum ta nangthurun pak ya le, choklem kle pusi chikubir thip ya le. Apiso abang ke nangklem kle pusi puthi. Amat ne abang ke neliphan ke nephan ne nangchoklem vek thik longvor lo mati. Ke ne pini jani cho-odun dong le he. Nephan nang ke anpar ke thetho pu ya kopi keso lo ma pu ya lo ne abang ke. Kopi nang check up si la-an set emergency re lo ma pusi ne chipudun ya le he. Alangliphan abang ke nangtum arari ne ta ne pinam do ne so do pusi ne ta chethan lo, ne puriar do pu an ta ne chethan lo kroikre. Nephan anke selen ta ne riar hina si nangpi paklemri pu an ta nangpulap mati nephan. Ne jongsi arvi jongsi nangchipi, arvi jongsi selen nangpi asonte ne ar-e pen ta ne jakong pen do mati ne ta pu alam lo. Nangberhet pu ason lo mati. Pen choi an ta lason nangberhet ti lo alang abang ke. Sosedet mati. Ingho an ta nangju pareret ya lo. Amen ke Alok Ghosh lo, vek lo ke di? Pini dothulang ma kaningje ni? Ave la, anvet lo alam ke. Ante bisar pini, aphi bisar pini alam nangpachinithu ma nangtum? Nangpachini, itum aphan ke la anvet lo. Anvet lo di? Lasi kadokave angton pen alam ta nangtum non Karbi Anglong Live kelang rat atum arjulong-iklo. Lasi pin elam pen pinremji ta alamthe avedet an jo. Lasi so-arlo asong atum punon, law and order ahin punon, KSA atum punon, laso alam ke aphuthak Lake khei alam vangve, kechokche vek amonit atum aphan pulote lake khei alam ta vangve. Lake amuk lake lamuk pu pudam thai avelo. Tame kechokche vek amonit aphan ke ingsai longvek nangji. Aron atang pen aphuthak tongsekot nanglitum un-an ke kangsai dun pen ahokpet akangsai kelongji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sami ang chuningri pon. Kardom.